Utanríkisráðherra Norðurlandanna samþykktu að vinna nánar saman í öryggismálum og vörnum gegn tölvuárásum og fundi í Borgarnesi í dag. Bresk fyrirtæki eru illa búin undir samningslausa útgöngu úr Evrópusambandinu. Varað við óeirðum og aukinni spennu í samfélaginu í skýrslu sem bresk stjórnvöld birtu í gær. Lána umsóknum hjá LÍN hefur fækkað helming síðustu 10 ár. Námsmenn sem fréttastofa hitti í dag tala hryllingssögur og kjósa frekar að dvelja lengur í foreldrahúsum en að taka námslán. Hátt í 300 sprengjusérfræðingar taka nú þátt í æfingu NATO á Miðneshæði. Meðal annars eru þar æfð viðbrögð við hryðjuverkaárásum. Nýfundin reikistjarna í 111 ljósára fjarlægð mögulega lífvænleg að mati vísindamanna. Vatn finnst á plánetunni sem tvöfalt stærri en jörðin. Gott kvöld. Utanríkisráðherra Norðurlandanna ætlað auka samstarf í öryggismálum, ekki síst í netöryggi. Þetta einan ein niðurstaðana fundi þeirra og Eystrasaltsríkjanna í Borgarnesi í gær og í dag. Utanríkisráðherra segir margt hægt að læra af Eystrasaltsríkjunum í þeim efnum. Það voru mörg stór mál rædd á þessum fundi sem Norðurlöndin og Eystrasaltsríkin hafa verið í samstarfi En stærstu tíðindin voru mögulega í öryggis- og varnarmálum. Fundurinn var haldinn í boði íslenskra stjórnvalda en Ísland gegnir nú formennsku í utanríkismálasamstarfi í ríkjanna. Samþykkt var að halda áfram samvinnu sem byggist á endurmati á 10 ára gamalli skýrslu Thorvalds Stoltenbergs samvinnu Norðurlandanna í varnarmálum. En sömuleiðis lögðum við á það áherslu og það var full samstaða að í lok október að þá komum við með nýja áætlun framhald þeirra vinnu og hver mun stýra henni. Guðlaugur Þór segir mikinn styrk í því að þessi lönd vinni saman í varnarmálum. Þar geti samvinna við Eystrasaltsríkin komið mjög til góða, sérstaklega í netöryggismálum. Fyrir okkur Íslendinga styrkur því að hafa þessi ríki sem eru til dæmis í fremstu röð þegar kemur að vörnum vegna tölvu árásna og slíkra hluta. Við veit også að når det gælder manipulation, så har der været altså trollefabrik i Sankt Petersborg og så videre. Vi ved godt, at der har været de her ting her, og det skal vi beskytte os imod, så vi kan beskytte den frihed. When there is a cyber attack on one of our countries, then it can affect the others as well. So I think there is a natural need and interest to cooperate on this. Málefni norðurslóða voru einnig rædd, aukin áhugi ýmissa þjóða á svæðinu og loftslagsmál því tengt. Frá vår sida er det oerhört viktigt att man bygger på folkrätten och också de organisationer som vi faktiskt har, till exempel det arktiska rådet. Það sem við höfum lagt áherslu á, að það það að við áfram verði þetta svæði, það verði friðsælt, það sem þar fer fram sé byggt á alþjóðalögum og sömuleiðis að þarna sé sjálfbærni höfð að leiðarljósi. Så er det fint med andre lande som interesserer sig for det arktiske område, men de skal respektere at det er de arktiske stater som er i førersædet. Aðalsamningamaður Evrópusambandsins í Brexit segir enga ástæðu til bjartsýni að nýir samningar náist við Breta fyrir lok næsta mánaðar. Í skýrslu breskra stjórnvalda sem var birt í gær segir að almenningur og fyrirtæki séu illa búin undir samningslausa úrgöngu úr ESB. Svokölluð Yellowhammer áætlun var gerð opinber í gær. Áætlunin eins konar leynileg viðbragðsáætlun unnin af stjórnvöldum þar sem teiknuð upp versta hugsanlega útkoma við úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Þar segir meðal annars að almenningur og fyrirtæki séu illa búin undir samningslaust Brexit. Varað við óeirðum og aukinni spennu í samfélaginu og mótmælum land allt. We've been trading with Europe for 40 years. Yeah, and we're like this with Europe. You just can't go back. It doesn't work. And you know when you do that there's shockwaves. Þinghlé enn í gildi í Bretlandi og tímann segir Boris Johnson, forsætisráðherra, ætlaði að nýta til að ná samkomulagi við Evrópusambandið til að koma í veg fyrir að Bretar gangi úr ESB án samnings viðskipti, fólksflutninga og önnur framtíðarsamskipti við ríki sambandsins. Michel Barnier, aðalsamningamaður ESB í Brexit-málum, sagði hins vegar í dag að engin ástæða væri til að vera bjartsýnn á að samkomulag náist við bresk stjórnvöld fyrir leiðtogafund Evrópusambandsins 17. til 18. október.
I think that his whole plan is to take the UK out of the European Union without any deal, but at the same time being in a position to blame the European Union for inflexibility, you know. So he must project the image of someone who negotiates in good faith, who wants a deal, etc., so that if there's no deal, obviously it can't be him, it must be the others. Og fólk á förnum vegi Lundunum deilir svartsýninni að einhverju leiti. I have no idea what's going to happen next. And I really can't see a positive end to Brexit. It's a lose-lose. Endurgreiðsla úr ríkissjóði vegna kaupa og uppsetningar og rafhleðslustöð fyrir heimili getur numið 60.000 krónum. Nýr urðunarskattur getur kostað heimilin 6.000 krónur á ári þar sem greitt verður fyrir hvert kíló af sorpi. Gert ráð fyrir að útgjöld ríkissjóðs vegna umhverfis og loftslagsmála aukist milljarð á næsta ári. Bjarni Benediktsson fjármálaráðherra mælti fyrir fjárlagafrumvarpi næsta árs á Alþingi í dag. Þar kemur fram að framlög vegna loftslagstengdra verkefna aukist 455 miljónir króna. Ef nánar rýnt í einstaka liði frumvarpsins má sjá að gert ráð fyrir 160 miljónum úr ríkissjóði til endurgreiðslu til heimila vegna kaupa og uppsetningar á hleðslustöðum vegna rafbíla. En hvað þýðir það fyrir heimilin? Kostnaður við dæmigerða heima hleðslustöð getur verið 300.000 með uppsetningu. Virðisauka skatturinn á því 60.000 sem fast endurgreiddur og því kostnaðurinn fyrir heimilin 240.000. Miðað við heildar upphæðina sem ráðstafað í verkefnið því gert ráð fyrir því að rúmlega 2600 heimili nýti sér þessa niðurgreiðslu á næsta ári. En í frumvarpinu einnig að finna aukin útgjöld fyrir heimilin í formi grænna skatta því svo kölluðu urðunargjaldi verður komið á. Því ætlað að hvetja til endurnýtingar og endurvinnslu úrgangs. Gert ráð fyrir því að úrgangur frá heimilum verði vigtaður og urðunargjald innheimt eftir magni. Í frumvarpinu miðað við að upphæð skattsins verði 7,5 krónu á hvert kíló á urðuðum úrgangi á næsta ári sem hækki í 15 krónur ári síðar. Áætlað að skatturinn nemi því nálægt 6.000 krónum að jafnaði fyrir 4 manna heimili á næsta ári og 12.000 þegar hann hefur verið tekin upp á fullu. Samkvæmt upplýsingum frá umhverfisráðuneytinu verður gjaldtakan útfærð í samvinnu við sveitarfélögin. Þá verður kolefnisgjald af eldsneyti hækkað 10% milli ára og vörugjald af eldsneyti 2,5%. Samanlagt þýðir þetta útgjaldaukningu upp á 7.000 krónur fyrir meðalfjölskylduna. Námsmenn veigra sér við að taka námslán og dvelja lengur í foreldrahúsum ef marka má nema sem fréttastofa hitti í dag. Lánaumsóknum til LÍN hefur fækkað 52% á síðustu 10 árum. Stúdentafélög hafa lengi staðið í baráttu fyrir bættum kjörum námsmanna og hafa beint sjónum sínum að lánasjóði íslenskra námsmanna. Frá 2009 til 2019 hefur lánaumsóknum hjá sjóðunum fækkað helming. Fréttastofa kíkti í Háskólann í Reykjavík og Háskóla Íslands í dag þar sem mun erfiðara var að finna námsmenn sem höfðu tekið námslán en þá sem höfðu aldrei tekið lán. Og ert þú með námslán hjá LÍN? Nei. Hvers vegna ekki? Ég bý hjá foreldrum mínum og bara búin að safna mér fyrir skólanum. Nei. Hvers vegna ekki? Já, pening. bara, já, ég fara að vanna í sumar en getur verið að fara á námslánum næsta ári, næsta misseri. Nei, ég bara heyrt margar hræðilega sögur með að borga upp, þannig að engan áhuga það, sko. Maður heyrir svo margar hryllingssögur að því, en hérna, eins og ég sagði án, auðvitað, hérna, er fólk sem hefur ekki efna á skólanum að taka lán. En ef þú kemst fram hjá því, þá bara mæli ég frega með því. Og ert þú með námslán hjá LÍN? Já, bara síðustu tværanir. Hvers vegna tókstu í námslán? Bara leigan hækkaði að mig. Þurfti að taka framfærslulán fyrir því. Já, hvers vegna? Bara því ég fátækur námsmaður. Kema, þú veist, kemur út annað landi og þurfti að koma inn á stundugarða og eitthvað þannig. Bara átti ekki nógum pening til að halda mér upp í byrjun. Bara var ekki tíminn til að vinna með skóla og maður þarf að lifa einhvern veginn, þannig að þetta er eina lausnin sem að maður hefur. Hvers vegna ertu að taka námslán? Vegna þess að ég var að flytja heim á engan pening og í rauninni ef ég vinn samhliða þessu þá þýðir það bara að námslánin mín á næsta ári skerðast líka. Þannig að það er bara fínt að vera að vinna ekki bá allt í lánum. Menn er að tala með þetta sé dýrt og leðilegt sko, en maður er forast það en maður hefur bara ekki völu á öðru rauninni. Þannig að ef þú ætlar að sækja námslán, vertu on top of it alltaf, annars er þetta ógeðslega leðilegt.
Framtíðarsýn ríkis og sveitarfélag og höfuðborgarsvæðinu í samgöngumálum var lögð fram og rædd í borgarráði í morgun. Enn ríkir trúnaður innihaldið en framkom í fréttum okkar í gær að ríflega 120 milljörðum króna verði varið í samgöngumannvirkja næstu 15 árum. Tæplega helmingur þessara framkvæmda verður fjármagnaður með veggjöldum á helstu stofnæðum borgarinnar. Formaður umhverfis og samgöngunefndar Alþingis fagnaði áformunum í hádegisfréttum og sagði þver pólitíska sátt hafa náðst innheimtu veggjalda. Magnús Geir, eitthvað vitað hvernig veggjöldin verða útferð? Í sjálfu sér ekki. Tæknileg útfærsla liggur ekki fyrir og upphæðir sem við höfum heyrt hafa verið á reiki. Við höfum heyrt tölu frá 60 krónum og upp í 600 krónur á ferð. En það virðist eins og að vera að það sé pólitísk samstaða það að taka veggjöld á stofnæði borgarinnar. Runnólfur Ólafsson, framkvæmdastjóri FÍB, þið hafi verið gagnrýninn á upptöku veggjalda. Hvernig líst ykkur á þessa tillögu? Við mótmælum þessu harðlega og við teljum að þetta sé mjög óraunhæft. Við erum að skoða það að það eru hátt í 8-10 milljarðar sem eru lagðir á bíleigendur nú þegar árlega í formi skatta og gjalda á umferðina. Og þannig verður að tala að bæta 60 milljörðum við til reyndar 15 ára sem þýðir 4 milljarðar á ári. Og það eru þetta ljóst að svona skattenda mun leggjast þyngst á þá sem hafa minnst umleikist þannig að við bara teljum þetta algjörlega ófæra leið. Það liggur fyrir að það þarf að ráðast í umfangsmiklar framkvæmdir á gatnakerfi borgarinnar. Hvaða aðra leiðir sjá að þið færar? Já, við verum að nýta þá fjármunum sem þegar verið að afla. Það ekki alltaf hægt að höggva í sama knérun og bæta í skattenduna. Og ég skil ekki þessa skattagleði núverandi stjórnvalda. Munið þið mótmæla þessu formlega? Já, já, eðlilega og við höfum ekkert verið kölluð að borðinu. Við erum auðvitað félagasamtök 18.000 bíleigendafjölskyldna. Þannig að það virðist vera að menn sé að gera þetta í reykfylltum bakherbergjum. Segir Runnólfur Ólafsson, framkvæmdastjóri FÍB. Við segjum þetta gott hér að Miklubrautinni og skiptum aftur í P Efstaleiti. Takk fyrir það, Magnús Geir. Allir helstu sprengjusérfræðingar Atlantshafsbandalagsins taka nú þátt í æfingu hér á landi. Meirinn 600 tilbúnar sprengjur verða aftengdar. Yfirlið þjálfi í breska hernum segir aðstæður til þjálfunar hér einstaklega góðar. Æfingar sem þessar séu lærdómsríkar og afar mikilvægar þar sem menn skiptast á reynslu og þekkingu. Hér á Miðnesheiðinni fer nú fram æfingin Northern Challenge en það árlega æfing sprengjusérfræðinga en markmið æfingarinnar að æfa viðbrögð við hryðjuverkaárásum. 250 manns og nokkur vélmenni frá 17 löndum taka þátt í æfingunni sem skipulögð af íslensku landhelgisgæslunni. Yeah, this exercise is unique in NATO in that it provides very specialist training for EOD operators. This particular exercise gives us the freedom and the flexibility to exercise in a way that we don't get to do elsewhere. So it's a very attractive exercise for us to come to. We work together as different nations. We get to know each other's tactics, each other's procedures, and also we just get to know each other because we all operate together in a NATO environment. So it's very important that we actually just know one another. And so there's a lot of benefits to be gained by coming here to Iceland. Hér erum við hryðjuverka verksmiðju. Það hérna framleiðir hryðjuverka sprengjur fyrir æfinguna. Og umfang æfingunnar náttúrulega töluvert mikið þannig að við erum að smíða 600 sprengjur fyrir æfinguna. Þannig að þetta allt sem sagt byggt á einhverjum búnaði sem hefur fundist í heiminum eftirlíkingar af því. En það eru þannig útbúnaðar að við sjáum samt hvort að eyðingin virkaði eins og hún átti að gerast þannig að við getum dæmt liðin út frá hvernig þeir stóðu sig á æfingunum. Við æfum okkur í bílarsprengjum, neðarsprengjum, sprengjum á skip, sprengjum í jörðu, töskum, bara öllu sem getum fengið. Og allt sem er raunverulega sprengjum sem hafa gerst ykkur staðar. Þetta er semst ekki allt búið til í plati, þetta er semst verkefni sem hafa komið fyrir annars staðar. Við erum semst með duglega fullan pakka í bíl sem við teljum að sprengja. Og við ætlum semst að eyða sprengjunni og eins og örugan og fljótlega hátt eins og mögulega hægt er. Tilbúin! Tilbúin! Sprenging! Þetta gengur út á að við erum að reyna semst að rjúfa búnaðinn þannig að það verði ekki sprenging. Þó þetta líti út fyrir að vera nokkuð svona gróar aðferði þá er þetta samt mjög lítið með það að sprengjan hefði sprungið í bílnum. Þá hefði væntanlega ekkert verið eftir af honum annars. Þessu fylgir ákveðinin svona leynd yfir verkferðlunum sem við erum að gera og það náttúrulega bæði fyrir okkar öryggi og almennan borgara. Mennta- og menningamálaráðuneytið hefur óskað eftir því að fjármálaráðuneytið kanni möguleika á því að skattleggja kaup á auglýsingum í erlendum netmiðlum. 5 milljarðar fóru í auglýsingar á síðasta ári.
Árið 2018 voru keyptar auglýsingar fyrir rúma 5 milljarða, hálfu milljarði minna en árið á undan. Mest fóru í auglýsingar í prentmiðlum. Sjónvarps- og útvarpsauglýsingar tóku einnig stóran hluta ásamt vefauglýsingum á innlendum og erlendum miðlum. 7,4% fóru í aðrar auglýsingar líkt og á útiskiltum og í kvikmyndahúsum. Töluverð breyting hefur orðið á hlutdeild miðla og auglýsingamarkaði síðan 2014. Prentmiðlar höfðu 37% en hafa 24% nú og í sjónvarpi og útvarpi hefur hlutfallið lækkað í 24% og 16%. Auglýsingum á innlendum vefmiðlum hefur hins vegar fjölgað og voru í fyrra tæp 20%. Erlendi vefmiðlar eru komnir upp í 7% sem og auglýsingar á útiskiltum, kvikmyndasölum og öðru. Tekjur RÚV árið 2018 af sölu auglýsinga og kostunar voru rúmlega 2 milljarðar króna. Hlutdeild RÚV í heildartekjum af auglýsingum í Íslandi því 16% en 84% renna til einkarekinna fjölmiðla. Vefmiðlar fengu rúman fjórðung þess auglýsingafjár sem ráðstafa var í gegnum birtingahús í fyrra. Innlendir vefmiðlar eiga stóran hlut af þeim markaði með 73% en erlendir vefmiðlar 27%. Í umræðinu að taka RÚV af auglýsingamarkaði hefur heyrst að menn óttist að auglýsendur leiti í auknum mæli í erlenda netmiðla líkt og Facebook og Google. Mennta- og menningamálaráðuneytið hefur því óskað eftir því að fjármála- og efnahagsráðuneytið kanni möguleika á því að skattleggja kaup á auglýsingum í erlendum miðlum. Slík umræða hefur einnig verið í alþjóðastofnunum og ríkjum innan evróska efnahagssvæðisins skattlagningu á stafrænni þjónustu yfir landamæri. Sankti Jósefsspítali í Hafnarfirði hefur öðlast nýtt líf. Þar verður svokallað lífsgæðasetur sem var formlega opnað í síðustu viku. Þar verður starfsemi tengt heilsuvernd og sköpun. Nú á eftir verður opnuðar sorgarmiðstöð. Þórdís Arnljótsdóttir á staðnum. Já, hér svífur andi Sankti Jó enn yfir vötnum og hér meira segi andirinn eru ýmsir munir frá gamla tímanum. Til dæmis þessi forláta hér stálsbrauta, hver vildi ekki fá svona? En það margt sem verður í gangi hérna og eiginlega fyrsta formlega opnunin á þessum félagasamtökum og fyrirtækjum sem verða hér, það bara að gerast núna eftir tæpa klukkustund sorgarmiðstöðin sem að þau standa að fjögur sorgarfélög sem að þegar eru til í landinu, Nýdögun, Birta, Ljónshjarta, gleymir ei. Af hverju þarf að svona stilla saman strengi og opna svona miðstöð? Við fengum eiginlega þetta ákall í gegnum vinnuföt sem var haldin fyrir 2 árum síðan. Það verið nauðsilegt að þétta raðirnar því að fólk náttúrulega alltaf að fara í gegnum sorgin á hnefanum og við viljum breyta því og við sjáum þetta til dæmis í einni mynd sem núna í bíó. Þar einn herramaður sem að fer á hnefanum og endar illa, það fer illa fyrir honum. Við þurfum að kenna samfélaginu okkar svolítið að fara mildilega í gegnum sorgina, horfast í augu við hann, fara í gegnum hana. Ína, upp á hvað þjónustu ætlum við að bjóða? Já, við ætlum að bjóða upp á margs konar hræðsluverindi og við ætlum að vera með hópastarf og vera með heimasíðu, símanúmer. En svo vil við gjarnan fá fólk til okkar, af því það hefur alltaf vantað. Við geta leitað á eitt stað og það, við raunum bara að fá alltaf þjónustuna frá okkur, þá setjumst við niður með fólki, förum við stöðuna og förum bara í gegnum þetta saman. Og þið hafið frá mörg að segja? Já, virkilega. Og þær hafa örugglega og allir hér sem standa þessu góða reynslu sem þær geta og þau geta öll miðlað af til annara en við bara óskum til hamingju og vonum þetta gangi vel hér í Sankti Jó. Takk fyrir það, Þórdís. Vísindamenn hafa fundið reikistjörnu í 111 ljósára fjarlægð þar sem þeir telja mögulegt að líf geti þrifist. Vatn finnst á plánetinu og hún í hæfilegri fjarlægð frá sólstjörnu sólkerfisins til þess að þykja lífvænleg. Hún kölluð því óþjólanafni K2-18b og rúmlega tvöfalt stærri en jörðin. Innan 10 ára verða mögulega til nægilega öflugir sjónaukar til þess að greina hvort gastegundir sem lífverur framleiða séu í andrúmslofti reikistjörnunar. With a much bigger picture, more complete picture of what's the constituent atmospheres of these planets, then we'll have a much better idea of what's going on, whether you're interested in life or whether you're interested in planet formation. And this particular planet is ticking all the boxes. It doesn't mean that it's good or habitable for us human beings, because for instance, we have found also that there's still a lot of hydrogen in the atmosphere, and hydrogen is not necessarily something that we will be comfortable with as human beings. Og þá var veðri. Suðvestanáttin verður víða stíf á morgun með skúraleiðingum vestanvert landið en bjartviðri austanlands. Lægir talsvert seinnipartinn en á laugardag verður austan hvassviðri með rigningu víða land.
Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttafréttum. Og þú ætlar að segja okkur Jóhanna Vigdís, hvað ætlið þið að taka fyrir í Kastljósi kvöld? Við ætlum að fara svona yfir þetta pólitíska svið núna þegar Alþingi færði af stað. Það var sett í fyrradag og forsætisráðherra flutti stefnuræðu sína í gærkvöld. Fram fór umræður hann og síðan mælti fjármálaráðherra fyrir fjárlagafrumvarpinu í morgun. Þannig að við ætlum að fara yfir pólitíska landslagi, stöðu flokkana, stjórnarflokkana og stjórnarandstöðuflokkana og við ætlum að ræða þetta við Ólaf Þ. Harðarsson, prófessor í stjórnmálafræði. Fylgist með því. Takk fyrir það. Og skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Það nóg að gera hjá kvennaliði Breiðabliks í fótbolta. Eftir sigurleik í 32 liða úrslitum meistaradeildar í gær, bíður úrslitaleikur á Íslandsmótinu helgina. Ásdís Hjálmsdóttir setti enn eitt Íslandsmetið í dag og nú í kúluvarpi. Og Bandaríkin töpuðu öðrum leiksunum í röð á HM í körfu í dag og leika 7. sæti á laugardag. Það versti árangur liðsins frá upphafi. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Utanríkisráðherra Norðurlandanna samþykktu að vinna nánar saman í öryggismálum og vörnum gegn tölvuárásum og fundi í Borgarnesi í dag. Bresk fyrirtæki eru illa búin undir samningslausa útgöngu úr Evrópusambandinu. Varaðir við óeirðum og aukinni spennu í samfélaginu í skýrslu sem bresk stjórnvöld birtu í gær. Lánaumsóknum hjá LÍN hefur fækkað helming síðustu 10 ár. Námsmenn sem fréttastofa hitti í dag tala hryllingssögur og kjósa frekar að dvelja lengur í foreldrahúsum en að taka námslán. Hátt í 300 sprengjusérfræðingar taka nú þátt í æfingu NATO og Miðnesheiði, meðal annars eru þar æfð viðbrögð við hryðjuverkaárásum. Nýfundin reikistjarna í 111 ljósára fjarlægð mögulega lífvænleg að mati vísindamanna. Vatn finnst á plánetunni sem tvöfalt stærri en jörðin. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl. Krúttið. Það biti fyrir börnin í öllum verslunum. Krónan. Sjóvá efst tryggingafélaga í íslensku álægivóginni. Við gleðjumst yfir því að viðskiptavinir okkar séu ánægðari. Sjóvá. Nú eru ýmis heimilistæki á tækifærisverði. Komdu og gerðu góð kaup. Smith & Norland og umboðsmennum land allt. Smith & Norland, Nóatúni 4.